जों दिनै सायमा लायनाय सिनि एकटा मबाइल बाय जों koita channel khulogman eba sini kaisa mobile o multiple channel khulogman madamania eba khulogman khangke जों bahikhe obono ran khainai eba sini o kaisa device o जों koita channel khulogman omono tuino जों tini saima lainai angnorokno explain khai khnarinai bahikhe जों omono tui complete khulogman madamania hingke norok o video no puilan hoite paithak jora nai tungni skip khaiyawi hingke skip khainai hingke norok mi singui thanga hingke norok jodi nongni channel ekta device norok run khainani hingke norok dikkat phainai eba osubida ngui mano hingke video shuru khainani sikang norok ani channel puila phaitong hingke channel no subscribe khaina tapok di bell icon press khai all notification bell no on khar di tamni hingke angom hai ketal video upload khai hingke norna an joton selai sikang sogoinani bagai phadi hingke जों saima lainai sini je kaisa device eba sini je kaisa mobile जों koita channel khulogui man hingke koita channel khulogui man hingke जों sini je kaisa mobile norok bangma channel no khulogui mano kuno lekha joga krei nongni je ichha mote norok khulogui tong mano kuno dikat krei norok ran bo khai tong mano kaisa mobile norok bangma channel bo omo hai klai ran khlai tong mano ar no hoite kaisa mobile no hoite norok kwbangma channel no manage khai mano omo hai hingke phiaba kaisa manage khainani bo kaisa system tongo जों abono saimana nangnai nung kaisa suppose romni tabok nini channel nini gmail id ekta phia nung gmail id ekta baino nung tinta tam kholoka YouTube channel kholok sika nung tinta gmail id ekta baino nung tinta YouTube channel kholoka phiaba ang norok no sawo norok jodino gmail id ekta bai jodino tinta YouTube channel kholoka hangkai jodino ekta channel effect ngka nongni gmail id nongni google kaisa account no kaisa effect ngka nongni joto channel no omo effect ngui mano hingka kaisa channel delete thangka ni gmail id delete thangka eba hack ngui thangka hingke nongni joto channel no hack ngui thana hingka abono sanamu songo ang norok no kaisa gmail id kaisa YouTube account norok kholokdi omo hai klai norok 5 ta YouTube account kholokna hingkai norok 5 ta gmail id norok kholokna nangai jodi kholok ya hingkai mane ekta bai bo norok choli mano kwbangma channel no khologui mano phiaba ekta bai kholoka hingkai nongni gmail id ekta jodino effect ngui thaka hingkai norok ni channel lo bo norok ni 5 ta channel lo bo norok effect ngui thana jodino ekta gmail id bai 5 ta channel kholok hingkai hingka abono sanamu songo ang norok no ekta gmail id bai ekta YouTube channel kholokdi hingke 5 ta YouTube channel hingkai 5 ta gmail id hingnai 10 ta YouTube channel hingkai 10 ta gmail id hingnai hingka omo hai klai norok safety khaimano amokai kaisa gmail id jodi effect ngui thaka hingkai YouTube channel kaisa ban ngui thakbano te kaisa tong runai jat hingke jodi norok kaisa bai kholoka hingka kaisa ban ngka hingkai jotono ban ngui thanai hingka amon bagui norok no ang sanamu songo norok kaisa gmail id kaisa YouTube account omo hai klai kholoka hingkai nongni bagui no bell icon kaham ngai hingka जों saimaka sini je kaisa mobile o जों koita YouTube channel जों chalogui man manage khaiman hingke kwbang mano manage khaimano no amo tabuk nongni uporo ngnai norok bahikhe manage khai hingke norok manage khainani jodi nungya hingka norok YouTube ni je Chrome browser thani nongni YouTube channel lo habdi YouTube channel lo haban pore ayang I button no kaisa I button po kaisa YouTube ta kaisa norok ni icon no sinui ajago sinini hingke kaisa norok sweep account ni nukhna ang norok screen of nai hingke sweep account ni nukhna norok sweep account no rikha hingke norok bo account no habnai bo norni aro je YouTube channel je tongmani jotono ajago nukjagui phainai jotono norok manage khaimanai amo hai klai sweep account norok YouTube norok no provide khayo hingke YouTube o sawo norok no ekta device no norok joto channel lo control khaimanai nei abono YouTube o kaisa option dio tar mane YouTube ni hoite bo kaisa norok no omo clearly side o je norok ekta mobile bai kwbangma channel no manage khaimanai hingka friends जों tini saimala sini je kaisa device eba kaisa mobile bai जों koita YouTube channel khologui mannai eba koita YouTube channel जों manage khaimana जों almost ni complete saimala ang norok ni kuno obonotui kuno doubt tongkho eba kuno sungmung tongkha hingke norok tolawa ano comment khai sungui mano kuno dikat kre hingke norok tolawa ano comment khai sungdi tei o video no chajak hingke like tei share khai di nongni dolong share khai di je borok saime rok joto borok no saimana ni bagai hingke norok joto no o video no share khai di hingke
tinini bagai asung nongnai malai nei next video.